Тайпа-тукхам нохчий дела, ворхӀе дахьа нохчо хилла. Нохчийчоьхь нана яла, ненан мотт син кхачабела. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Хьажий цӀа хьан къилба дела, бакъ пайхамар бакъвеш вела. Иман, Ӏилма, калам дела, хьо устазаш лоруш вела. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. ГӀиллакх-гӀуллакх хьоьца дела, хьайн къамелахь хьо да вела. Эхь-бехк сица, цӀийца бела, нохчалла хьан бахам бела. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Вац хьо нохчо иштта ваца, цхьаъ волчуьнца накъост лаца. Хатта даге вуй хьо нохчо, Дала витац шен лай цхьалха. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Орамера нохчо ву хьо, Далла бехьа сужуд даца. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шу марша догӀийла. Вай лаьтташ долу меттиг дукха исбаьхьа хаза меттиг ю. Яра Саттой бух лаьттина, Саттой гӀап лаьттина меттиг ю. Йоккханах лаьцна сайна хоучу кепарахь цхьа жима дийца лур ду суна. Суна билгалдаккха лууш дерг хӀун ду аьлча, я гӀап кхоллаяларехь, уггар хьалха я гӀап буьллуш, кхуза куьг Ӏуьттинарг Мерас олуш волу Саттой да ву. Иза 620 шо, 630 шо хьалха, иштта, примерно, тептарца дуьстича, Нашхара хьавеана ву. Иза Нашхара воккха дади кӀант хилла бохуш, тептар тӀехь дийцар ду. Шен виълох волу кӀант Мерасах, йоккха Шотой махка шуьйта а вайтина. Кхуза иштта йоккха хазачу исбаьхьа метте йоккха тӀумца тӀе. Цунна гӀап йий аьлла, меттиг билгал а иккхина, охьахаийна хилла нашхоша. Иза цхьанна а агӀор ца хилла, шен кӀант соввалар а ца хилла иза. КӀант шаьш Ӏаш болчуьра дӀаэккхор а ца хилла иза. Иза цхьа Ӏалашо йолуш, боккха чулацам болуш, бина болх хилла. Тахана вай нахчиш, цӀена нахчи арам болчу нахчиш дола деш болу вай нахчи мохк, малхбалерхьа, малхбузе кхаччалц, къилбера, къилба седе кхаччалц болу вай хаза исбаьхьа мохк, оцу тайпана Оцу Нашхара, оцу хаза нехан санна къоргера хьекъал долуш, яхь йолчу наха, шайн доьзал алсамбевлчи, цхьацца шайн кӀант, ваша дӀа а вахийташ, охьахаош. Цара Ӏуналла даш а хилла, дола даш а хилла, иза дӀачӀагӀвелла валлалц, иза цунна тӀехь терго латтош хилла. Муха вехаш ву техьаш, муха лараван техьаш, шена нашхоша билгалъяьккхина йолу меттиган дола цо муха дан техьаш, аьлла, оцу кест-кеста тӀе а йогӀуш, цуьнца зӀе а латтош хилла оцу Нашхара воккхадас. Е меттиг муха йогӀу аьлчи, мерас цигара Нашхара воккхадади кӀантас хьа а вена, охьахиъна кхуза, цо дола дина меттиг ю. Мерасхан тӀера дӀаяхана ю Саттой род. ТӀаккха суна хӀун билгалдаккха лууш ду аьлчи, кхуза йоккха гӀап хилла. Иза бӀаьргашца хьа а лаьцна, иштта тидам бичи, 40 соти кхаччалц оццул площадь йолуш территори, меттиг яра, меллиг бухера дийна ца хьалаерича. ХӀинца вай лаьтташ долу меттиг яра Саттой гӀала хила, бӀов хила меттиг ю, бӀов хила меттиг ю. 24 метр, 25 метр лекха а йолуш, тӀе боевой балкончикаш а йолуш, бойницаш а йолуш, хила ма-еззара чӀогӀа а йолуш, цхьанна а агӀор тӀегӀертина волу саг тӀе а гӀортайта воцуш, бӀов хилла йоккха меттиг. Оцу бӀойнах дӀаяьжча, дӀайоьдуш, оцу йистола дӀайоьдуш, тӀулги керт хилла. ТӀулги керт хьо дехьа сужаться дечу метте полубоевая башня олуш гӀала хилла. Иза лекха а хилла, 14-15 метр лекха а хилла иза. Юха хьан чу хьаьвзинчу заман чохь иштта хьа а йогӀий, тӀулги керт, кхуза юха хьовзий, кхуза юха бӀовнах хьакхеташ хилла. Оцу тӀулги керто чу лаьцна йолу меттиг, иза чу цхьацца хозяйственный постройкаш йолуш, цхьацца оьшуш мел йолу гӀишлош йолуш, дукха хьолехь мел йолу гӀишлош тӀулгех хуьлуш хилла, гӀопан чу йолушехь. ХӀун еш хилла оцу тӀулгех? Юххе оцу тайпана дитташ долушехь, кхека йолушехь. Арара тӀелетташ болу, вай ца безаш болу вай недруги, цӀе лато, чу цӀе кхуьссина, цхьана агӀор цӀе хьалхаэца, ка ца ялийта, алаш йолуш еш хилла. Оцу тайпана алх тӀулгех гӀопаш. Кхузара дӀайолаелла ю-кх Саттой истори, доцца аьлча. Таханлера хенера дӀайолийчи, кхойтталгӀа да, иза Мажло хилла, Мажло хилла. Мажлой ворхӀ кӀант хилла, Мажло ша сетта дехьа валлалца йоккха гӀопе Ӏийна, йоккха гӀопе Ӏийна. Я гӀап хьалха Астах Тимурас цхьана хенахь йохийна хилла баха. Юха шолгӀа Саттоша хьалха санна кхочуш метта ца хӀоттинехь, мелла а метта хӀоттийна хилла яра. Иштта дийцар ду кхин гӀопах лаьцна. Кхузара хьайоккхунца яжаш, эрка чухула хьалавахчи цхьа кхин гӀала хилла Саттой. Цунах Хьаллар гӀала олуш хилла. Хьаллар гӀала хӀунда олуш хилла аьлчи, кхузара дӀахьаьжча, иштта местоимение, указательное местоимение использовать еш, хьаллар, вон оттуда, вон стоит башня аьлла, вовш гучу хилла аша. Йоккха меттера дӀа хӀинца. Цхьа шеко а йоцуш, хьо хьалагӀаьллачуьра бӀов го йиш йолуш ю, го йиш йолуш ю. Жительная смесь. Кхузара дӀахьаьжчи, шуьйтара ерг, хьо дехьа, шуьйтара бӀов го, гуш лаьтташ ю, хьо бас лаьтташ ю бӀов. ТӀаккха цхьа шеко а йоцуш, хьо дехьа, сеттара бӀов го. Оцу тайпана говзийна хилла ерш. Закольцевать хилла. Закольцевать хилла. Яра вай кочевникаш тӀелеттачу заманчохь, оцу Хромой Тимур олуш волу полководец азиатский, цо даккхий зенаш дечу хенахь, дукха яккхий шахьарш йохочу хенахь, оцу заманчохь иштта я вовшах язъеш йолуш, я орца даккха йиш йолуш, цӀерашца, къурашца, цхьацца кхидӀа долу тӀе йоьза иштта, оцу яйнашца тӀе гӀаж тухий, дорх долчу хенахь иштта орца даккха йиш йолуш, я кечамаш вай бар бахьана долуш, нохчийн къам дийна дисна. Нохчийн къам дийна дисна оцу боьхачу нехий вай цӀена хӀаллакдан ка а ца яьлла. Руслан, иштта хьайна лууш дерг алахь, цхьа жима суна. ХӀара, ахьа ма-дийццара, вай историкашна дика хуур ду. И меттиг исторический меттиг ю. ХӀара орам хьабаьлла меттиг ю, дуьххьара Сатто, ахьа ма-аллара, Нашхара воккха даца охьахаавина, шен кӀант охьахаавина меттиг ю. ХӀокху гоьндахь йолчу меттигна Ӏуналла деш хилла цо. Кхуза и Ӏуналла дан шена чӀагӀо а йина, хӀара охьахиъна доьзал догӀана дӀа шарлуш, шорлуш, дебаш хилла. ТӀаккха кху хӀокху куй тӀехь массо а Ӏедон меттиг ца хилча, но и саьтта олуш йолу саьтта меттиг хилла, эца дехьа, и эхке дехьа ю, эца дехьа дахьаш гуш ю. Оцу меттига Ӏаш бу саттой. ХӀокху юьртахь а бу саттой, Урдюхе олуш йолу меттиг. Вайн дон республикехь массо а юьртахь, дукхахчу йолчу юьртахь саттой болуш бу. Хетта а хоьтту, вовшаш зӀе а латтайо. Вай иштта латта ца деш, нохчийн къам хӀокху тӀебеъча баланаш охьахӀаллакдина, охьатаьӀна дӀадер дара, цундела вай и Ӏалашо ю вайн, юкъахь йолу марзо, юкъахь йолу зӀе, массо а дон, тайпий, тукхамий доцуш бохуш ца ван, нохчийн къам юкъахь зӀе хилийта, гергарло хилийта. Цунна Ӏалашо йолуш, вай меттахӀотто иштта и дагахь долуш, иштта кхунна бӀаьрг ца ухуш, кхуза хӀун дийца баа хир дара те бохуш, хӀокху тӀулгаш хӀара шира заманахь хилла, тхайн варе де, дуьйна дӀа охьадехкина тӀулгаш безам хета хьуна, иштта дӀахьаьжча, хьаьжча кхуза дахка а догӀуш. Кхин цӀа долчунна тхан оха даш цхьа хӀинца, даш хӀума а дац кхуза, цхьа цунна дан дагахь ду тхан Дала мукъалахь. Массо Делан вацарна, тешарашна, ирча волчара а гӀо а дина, цхьа меттахӀоттор ю вай Дала мукъалахь. Виси, хьайна хууш дерг Ӏа ала хӀинца. Да, суна, аьшна шулата товла хӀума ца гӀай, суна уггар доккха дерг, аьш хьадийцича ладугӀари, яра хӀума действительно истори хилари, я тӀулгаш стигалара вайна охьа ца лелийна вайна ховш ду, тӀаккха окхуьнан я бух хилари, аза подтверждать дан долуш, окху меттиг ву баха, баха вай. Труднодоступный хилар, оцу шуьйтара бӀов юххе хилла суна, цхьана агӀор тӀе вахийла дац, кхуза дац, кхин тӀе вахийла, меттиг я цхьа агӀор держать йичхьана, ша мелаг дон, бед болуш меттиг ю кхин дон. ХӀара айина метта тӀехь хӀотта, специально и меттиг лахалехь хӀотта веаш. Дехьа, сехьа тӀелатта. Массо агӀор. Вай массо тӀе ца тӀелатта, аьтто ца хилийта цара аьлла, иштта дон. ГӀазкхийн мотт аьлча, неприступное место олуш ду гӀазкхаша, цундела иштта цхьа шен меттиг иштта нийсина харжа а хаьржина. ХӀоттина хилла кхара кхуза. Кхуза сахий баккхийчу нахага цхьа хьалха, цхьа шира дийцар хезна суна. Йоху бӀовна тӀера иштта цхьа нажа ургӀул дӀа а бахийтий, ведар чу кхуссийла оцу бухе цхьа яьккхина цхьа хьоста санна хӀума а йолуш. БӀовна чу хадаш болу нах буй, цара хи хьаэца аьтто а болуш, иштта оцу тайпана нисина а хилла боху. ХӀинца оцу дехьа охьадоьдуш хьарзо ирх ду. ТӀаккха хӀинца 24 метр, 25 метр я лекхелчий, оцу тӀера мушаца ахь ведар, цхьа кхин йолу хӀума ахь чу кхуьссичий, цуьнца хи хьалаоьцуш хилла-кх цара. Хи хьалаоьцуш хилла-кх. Иза оцу хенан йолу хенаца ахь дуьстичий, йоккха говзалла ма ю нахана тергина. Лелош цара. Цундела, висла хьо кхуза Ӏаш ву, хьуна цхьацца дукъа долуш, тхуна чу дика хаьа. Хьан дас, хьан ден дас дийцина хьуна хуур ду, вистхила хьо, хьан хууш дерг хаьа вайн. Накъосташ массарна хуур дара, хьан аьлча, хас аьлча, кхечо аьлча, вай массара жим-жим хӀунда аьлча хуур дара вайн. Кхечарна хуур дара. Иштта гуллаг ду-кх вай хӀума. Долуш дерг. Да, гулдара боху. Яра хилар вайн массарна, вай хӀинца ма-дийццара, и дуьйцуш вай баккхийчаша дуьйцуш, иштта долуш дӀабахана ма дела, Далла гергахь. Кхуза вай кегий долчу хенахь кхузахь ловзуш, мелла а бух болуш даже. И бӀаьвнаш хилла шен основани йолуш метте тӀаьхь-тӀаьхьа шен довлуш, дӀакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш. Мелла дӀа ца девлла уьш. 2 метр хилар лекхера. Метр хилар 2 метр хилар лекхера, суна. Цул тӀаьхьа кхуза хьо цхьа кхерам хӀума дӀабаьллачу тӀе нах шай-шай. Нийсачу нах, нийсачу кхин охьабевлла, кхин дӀа тергал ца еш, гӀо метта чу Ӏийна. Хьабиццална. Цо цӀа еш, дола даш иштта. Латтина кхин. Дера хилар, действительно, вай хьадийцарехь баккхийчаша массара ховш ду. Основание яра цуьнан. Во, вай тохда. ХӀинца вай лаьтташ долу меттиг Саттойн шолгӀа гӀала юй, оцу хьогара йоккхахула бӀовнаца язъеш йолуш. Сехьахула хьан тӀулган керта хьайогӀуш ву, иза стол. Меттиг дукха тӀелаьтташ, йоккха гӀала хуьлу. Оьрсийша, нохчийша йиначу классификацица цунах полубоевая башня олуш. Полубоевая башня. Оцу чу жилой комплекс хилла. В виде жилых башен, в виде других каменных хозяйственных построек, каменных жилищ. Нийса меттиг йолу. Нийса меттиг йолу. Так, вот эта каменная стена проходила по этой дуге, и конечная точка с двух сторон замыкалась. На башне боевой. На боевой башне замыкалась. Так, иштта йоккха тайпана, я чу гонахь хӀинца тӀулган керта хилла. Чу кхо гӀала, кхо бӀовий, ши гӀали а хилла. ТӀаккха бухахула арайолуш, цхьа потайной ход хилла бохуш, аза а дийцар хьалха, тхо бераш долчу хенахь. Бакъду харцдара цунах дерг чӀагӀдина ала лур дац суна. Ну, цхьа эхь долчу ахь дӀа арайолуш йоккха тишбаьхьа коьрта тӀера цхьа потайной ход хилла бохуш, аза а дийцар. Йоккха тайпана чӀагӀо, я чӀагӀош хилар бахьана долуш. Ну, къа хьегна чӀогӀа. Къа хӀунда хьегна? КӀел ца дисса гӀерташ, дийна дисса гӀерташ, шайн маршо дӀа ца яла гӀерташ, цхьанна куьйга кӀел ца даха гӀерташ, къа хьегна-кх я Саттой мохк болу меттиг, Уьтумкхаьлла, Шарара, Хьакъмадара, хьало, Маьлхистера, оцу мехкашка хьаьжча, атта тӀекхочийла а ю кхуза. Гена а бац церан. Сравнительно, иштта, цигарчу меттигашка хьаьжча, нийсачу метте бу я Саттой мохк. ТӀаккха я дукъ, я гӀап яр бахьана долуш, шайга доьналла хилар бахьана долуш, майраш шаьш мостагӀашна дуьхьал латтар бахьана долуш, шайн маршо дӀа а ца луш. Тахана иштта шайн мостагӀашка шайн хӀу а ца хадайташ. Уггар хьалха оцу степной кочевники шаьш дӀабаханчу метте сийна цӀе хьалатасий моссам ягош. ДӀахьош шайга шайн ворданаш чу а тухий, дӀахьош хилла цара. Бер, кер, цхьа хӀума къаста ца деш, шайн дӀаяхьа хала йолуш йолу хӀума цара хӀаллакъеш хилла. Баккхий нахий, стомгаш берш хӀаллакбеш хилла. ТӀаккха царна дуьхьалонаш йина, царна къар ца белла. ТӀаккха Дала совгӀатана царна кхидӀа Ӏе йоккху маьлха дуьнен чу бакъо елла-кх, царна иштта аьтто бина-кх Ӏе. Уьш дийна бисна-кх, я бахьанаш цара лелор бахьана долуш. Мичахь ду хьан ницкъ гуралли, ас аьрзоне хаттира. Шен ницкъ болу ши тӀам тоьхна, аьрзу хьала гӀаттира. Бертахь доьзал маьрша дай мохк, беца къонах шуьйна ши тӀам. Бахьсан, хӀинца мичахь доьлхуш ду вай дон? Вай хӀинца ХьалгӀали чу дуьрсуш ду. ТӀаккха оцу ваьртӀеркал дехьа ма девлла, куьг аьтту агӀор вай хьалдахчий, хьаллар бӀов яц, оцу дешбаьӀ коьртаца язаш йолчу, вай хилла йолу бӀов хиллачу метте доьлху. Цигара хьагойтина ХьалгӀали аьлла. ХьалгӀали, ХьалгӀали аьллачу гӀала хиллачу метте доьлхуш ду-кх вай. Дала мукъалахь. Къонахчун дарж ваза терза, хӀинца а даза ду бах. Дуьне цуьнца дуста гӀортахь, сов хир бу къонахчун мах. Вага къонах оьшуш хилахь, молха санна вагалахь. Декъвала деш буйса ягӀахь, хаьштига хьо къагалахь. Декъвала деш буйса ягӀахь, хаьштига хьо къагалахь. Къонах воцуш ваха атта, хилла массо а заманахь. Атта дацарх къонах хили, тахна ваха Ӏамалах. Къонахашна зама йоцуш, хилла а яц заманаш. Заманеца ловза войтуш, зама ловзо Ӏамалах. Заманеца Ӏеца ловза войтуш, зама ловзо Ӏамала. Шен вешина ваша воцчух хьуна хир вац доттагӀа. Хьайца хало екъна вацахь, теши дог ма дастахьа. Шен дена воӀ ца хиллачух кӀант хир ма вац махкана. КӀилло стагах къона хилац, юкъах герзаш дехкарах. Хьажал, Самбур. Мел шира цӀуг бу е. Мел говза билина бу. Лилхина, хено шира бина, но лаьтташ бу. Ер бух бу-кх. ХьалларгӀали. Иштта дӀабоьдуш хилла ас, иштта цхьа жима чу ихна. Ер кхуза ша ма-берра лаьтташ бух бу. Оцу агӀор. ХӀинца дехьа довла вай. Ер оцу гӀалан чоь ю. Кхуза а бух бу лаьтташ. Хьажал. Мел дика лаьтташ бу ер. Инзаре шира гӀалел хилар билгало ю йоккха цӀийлина йолу я мох. Хьай къайла а эккхина, хьа. Мел хаза бага-бага а бахийча, говза билина бу тӀулг дӀа. Я кхуза йоккха а йолуш гӀала хилла, кхо этаж а йолуш. Оцу тайпана йолу гӀаланах, оьрсийн оцу Ӏилми тӀехь олуш ду полубоевая башня. Полубоевая башня цунах хӀунда олу аьлча, оцу боевой башни санна, кхоалгӀа этаж чекхйолуш лакхахь буьхьий, балкончикаш хилла цуьнан боевой, для ведения боя. Бойницаш хилла круговую. Иштта а бахьана долуш, цунах полубоевая башня олу. Оцу хенахь вай болуш болу пхьераш буй, тӀулг кечбеш, тӀулг дӀабуьллуш болуш пхьераша, я санна долу Ӏакъил йолуш хилла. Я санна долу хьан ерг уже кечбина. Оцу пхьеро тӀе болх бина, тӀулг бу ер. Ер кхуза бисар тамаш болуш. Оцу бухахула цуьнан хьабохуш болу бух цуьнан фундамента, цуьнан основани я санна йолу тӀулгех йиллина. Дехьа эрта чуьра а, сехьа буьрса эрта чуьра а цара хьалатӀе а боккхуш, иштта хьалеш хилла кхин гӀаланаш. Яра мел кӀезга 12, 13 метр лекха хилла, кхузара дӀахьаьжча, хьо 400 коьрта яра гӀала гойш хилла. Гойш.